Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugog kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan tingin daway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldawa po iti Miyerkules primero para di bulan ti Marso 2023. Manipod ti ENR Online. Idanon na kada kayo, ti sabali pa nga parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dati apo ti pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni Maki Paulino Agustin, pare di panang idasarmi apo kari di damdamag, ngayon tayo manen pagsasaritaan, ken pagsisinukatan ti kapan padunutan, ken patsinmi gagiyim ken kabsat nga dati pakasiknan tayo, when no makaapektar itinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo di gito nga pasamak gagiyim ken kabsat, ya? Nabara apo nga mapagsasaritaan kang runaan na ti kamanilaan detoy transport strike nga nakakasa manipod apo kariti nagdudumang transport organization gigiyim kay kamsata detoy apo ket inkasada aramiden da apo intuno asais ti bulan ti Marso gagiyim kay kamsata nga maduna po di kitay agtuturay di kita si senador, gagiyem ken kamsata, ken ure apo ni Presidente Bongbong Marcos, adda apelana iti transport group nga saan da ko mga ituloy tinasaong nga tignay protesta. Kaspa ng protestada, iti kalikagom gagiyem ken kamsat ti LTFRB nga digitoy traditional jeepney by June 30 ket saan danton nga makita ka dito kalkalsada wenno saan dan nga agpasada gagiyem. Okay, amok atidug nga mapagsasaritaan dito ya po ta adu di kitay even Senado adapay di kitay sabsabali nga nang tede na po ti reaksyon da. Okay, iti sabali nga bangir liquefied petroleum gas wenno LPG gigiyem ken kamsata bumaba ka no apo ti presyo na epektibo apo iti daytoy nga bulan iti Marso, gagiyem keng kakamsat, adapay po dito panagbaba ti presyo di produkto nga petrolyo, gagiyem keng kakamsat. Okay? Secretary Balisakan ti National Economic Development Authority, DEDMA, iti kalikagom, di kiti mangmangged, nga maingato apo ti swelduda, gapu pailaeng iti inflation, gagiyem ken kakamsat. Dadi kiti kaskasa ti gobyerno, nga maipaay nga tulong apo kadagiti tattao gapo iti inflation gigiyem ken kamsat okay detoy pay napapatay apo rumrumwar hazing detoy estudyante apo ijay Adamson University gigiyem ken kamsat ada dati survey nga nayuswat manen nga digitay Filipino apo ket voluntaryo nga agsuot dalata iti face mask segon iti survey gigiyem ken kabsat. Digito apo ken sabsabali paaya ti maidanon kada kayo ti lasod ti maysa nga oras sa panangidanon mi di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort
Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Okay, laglagipan nyo po, Marso 1 ita. Mangrugi na po deti promo ti Blue House Beach Resort. Gagayem kamsat na indaklan deti nga promo gagayem ha. Nga mabalin nyo po nga pangatiwan kadagiti agkakadakkel apa premyo. Amin na po nga mapan agupa, agukupar, kadagiti cottages, shades, ti Blue House Beach Resort dita Kalayab, when no barangay 37 Kalayab, Lawag City, may kangkay amin apo iti coupon ha. Coupon nya maitay, let's say 20 kayo nga nagkukuyog. So 20 kayo amin nga maikan iti coupon nga pilapan nyo apo adda may isurat yun iti nagan nyo, address, telephone number, then signature. Gagiyem kayong kamsat. Then DJ stub, ikaten nyo, ilubot nyo apo ijay tambyulo nga pinarami da po ti Blue House Beach Resort. Gagiyem kayong kamsat. Mangrugi na po iti deto yung alawas maiuswat ton apo deto yung weekly draw. Gagiyem kamsat. Weekly draw pa lang gagiyem kamsat na indaklanin na papremyo. First, second, and third. Gagiyem ken kamsat mga bakda apo iti imported canned goods. Gagiyem ken kamsat dito Blue House promo bonanza. Gagiyem ken kamsat mga bak kayo na po kadagiti papremyo manipo na po iti Blue House weekly draw. First, second, and third imported canned goods. Gagiyem ken kamsat plus sangapulo gagayem kayong kaabsat nga consolation prizes nga mga bak dito nga mabunot ti stab na edi 200 pesos gagayem kayong kaabsat. Adan tupay draw apo iti katingaan ti nasaong promo deti Blue House promo bonanza gagayem kayong kaabsat nga pangabakan nyo apo kadagiti sa balipay nga papremyo. Ngayon cash prices manen DJ mid draw gagayem kayong kamsat mga bak ti first prize ti 5,000 pesos ti second prize 3,000 pesos ken ti third prize 1,000 pesos. Adan tupay maangay gagayem kayong kamsat nga paayam kasla ko mati tag-obwar, tinarayan, beach volleyball, drinking beer, drinking soft drinks, nga adda agur-uray nga papremyo. Ngemi ti grand draw, apo, nagdadakkel na papremyo, gagiyem kay kamsat. Ti grand draw apo, kas magita yo kaditi aditi screen, first prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken ti third prize 5,000 pesos ken nagkaado nga consolation prizes big bang to dito po grand draw tayo into no Mayo gagiyem kamsat agtaray tinasaong promo agpaota po manipo dita nga bulan aging gana iti agtapos ti bulan ti Mayo gagiyem ken kamsat laglagipin nyo dire prices tayo po especially cash prices ti grand draw grand prize tayo 10,000 pesos ti first prize 7,000 pesos ti second prize, then 5,000 pesos DJ third prize gagayem kayong kamsat. So awan sa baling aramiden nyo, numapang kayo ag beach, especially dito Kalayab, mapan kayo apo di Blue House Beach Resort gagayem kayong kamsat. Gaputag kakadakkel po di sagana apa premyo, babaeng kada iti agtagikwa di Blue House Beach Resort nga da Mr. Rexy Buyat, Mrs. Nancy Buyat, Kenti si Bubukel a pamilyada. Di ulip-lipatan Blue House promo bonanza pangabakan kada giti agkakadakkel apa premyo gagayem kayong kaamsat mapanlay nga po diretso iti Blue House Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos.
kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert. Kento barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket at the tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, dan 20 minutos kalpasan apo ti oras tayo nga alas 12. Gagim kay Kamsak. Ano di kita nakasarsarita tayo apo di Metro Manila, medyo ano lang handa kayat ti agpa-interview live gagim ori di kita empleyado di Kamsak ko kari ti negosyo na apo di Manila nga everyday nga kumkumyot usara po di kita luglugan nga pampasada public utility jeepneys handa kayat apo iti ag komentong ngem
madandana ganda gagayim keng kabsat amangan ta apektado maparalisar nga mamimpinsan apo ti transportasyon mangrugi apo into no Marso 6 nga isu ti naka sagana apo nga panang yuswat digiti transport wenno jeepney operators iti strike tigil pasada gagayem. Dito iti rason nga agsagsagana apo digiti sumagmano nga residente, especially digiti pasaheros, iti maiyuswat nga transport strike wenno dito tigil pasada babaen iti sumagmano nga transport group irintero apagilyan mangrugi apo ti Marso 6 aging gana iti Marso 12 manamnama nga agarop tallugasot aribo at ti maapektaran nga pasahero nga detoy ket naiget nga kontraenda apo detoy gaputa makaapektar kadakwada ti nasao nga strike wenno tigil pasada. Imunan niya kinidaw ni Transport Secretary Jaime Bautista gigiyim keng kamsat babaen itinapinta sa komunikasyon itibiyang di operators ken drivers pakairamanan ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board wenno LTFRB seknan apo ti protesta iti sumagmamano nga transport group. Iti biyang apo digiti commuters gigiyem kunada nga saan pay nga panawen nga mayuswat titigil pasada isut gapuna nga adda iti busur da apo di na dagsenarignada iti biyang ti gobyerno gapo iti daytoy nga issue nasaysayat ko na iti residente wenno maapektaran nga agsagana laengen ti gobyerno para iti nayon wenno ekstra nga pagluganan gagayem kaabsat gapo ta sigurado nga mang parigat dito kadigiti commuters gigiyem ken kaamsat ada digiti tattao nga kunada respetarenda ti desisyon ti sumagmano transport group ngem narigat nga talaga no mayuswat deti panagsardeng ti panagpasada digiti luglugan nga awan ti maaramid da no diti mangi singasing nga maadan kuma ti solusyon tapnon ti kasta maurnos deti apo nga problema manamna mga problema idagdama ket kidkidawen ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board iti sumagmamano nga transport group nga saan da kumaapo nga usaren wenno saan da kuma nga agsardeng nga agpasada gapulaeng nga po kadeti Public Utility Vehicle Modernization Program wenno deti PUVMP agagayem keng kamsat amuyo even digiti addat abroad no ibaga mapo digiti luglugan iji abroad nga digiti ket lugan nga maibagbaga nga electric and at the same time combined ada combination ijay especially Canada digiti makasarsarita tayo apo ada ijay nga electric ken gasolina metlaeng agagem tsaka mo manun nga kilometro manuti ka paspas DJ lugan da agship apo iti electric awan asok na kunada ket nem DJ apo already iti ad DJ abroad peddaen da unay tingina na digijay kakasjay ti klase na nga behikulo gagihim keng kaabsat so nga may sadeta apo kaditay may bagbaga nga problema digiti agpaspasada gagihim ken kaabsat may naigiti dayto yapo adda digiti sumagmamanon nga agpampanday linteg nga mangising-singatsing apo nga maadal nga imbag mayuswat ti panagdingig wenno hearing tapnon ti kasta maadal deti Public Utility Vehicles Modernization Program ti gobyerno apo tsaka mo no kasano amin apo nga napaspasamak deti gapo siguro iti polusyon iso nga kalikagumda digiti nang nang putar iti daytoy nga linteg apo para iti pan naka modernize digiti luglugan kakabsat ken gagiyem nakamuno kasano apo ti kagrabe ngamin ti kontribusyon digiti lugan para iti biyang ti polusyon ti aglawlaw aglalo iti angin inpekte nga po ti Deputy Majority Leader ni Senator Joseph Victor J.B. Ejercito iti plenary session
nga masapol nga makapaguray wenno aguray ti jeepney modernization program no ti kalikagom apo wenno pa detoy ket adda pan nakainaig na iti adu nga problema nga rumbeng nga urnusen na sakbay nga maipatungpal detoy kakabsat o medyo natinag po digiti no agdanag digiti apo nga agpampanday linteg gagiyem keng kamsat. Kanunungan ni Ejercito ti panawagan ni Senator Grace Poe, Chairperson ti Committee on Public Services, nga maitantan pay laeng babaen ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board ti plano dito nga mangi-phase out kadagiti traditional jeepney dito sa Pilipinas nga agpatingga dalaeng inapo ti panagpasada into no Hunyo 30. Kinuna ni Ejercito, Senator Ejercito, nga saan nga panawen wenno saan pay nga mayalubog iti panawen ti implementar ti programa para iti modernisasyon digiti jeep. Kunana adayupay nga maipatungpal ti jeepney modernization program tano saan nga nadakamat no agtultuloy ti construction ti North-South Commuter Railway Line. Deto'y ket sabali pay nga railway projects nga mang pasardeng iti Philippine National Railways Operation tapno maikan ti sungbat wenno maikan iti gundaway para iti modern railway. Nagpanawagan met ni Senator Francis Chis Escudero o talon ni Senator dito Escudero, we have Poe and we have Ejercito gagiyem kamsat. Adabet ti panawagan ni Senador Francis Chis Escudero para iti nauneg kuma nga panagdingeg wenno panangadal babaen ti Senado iti jeepney modernization program ti gobyerno gagiyem keng kabsat gaputa daytoy apo ti mangitunda kada ti makungkuna nga face out ti iconic traditional jeepney mangrugi apo into no bulan ti Hunyo 30 gagiyem keng kabsat maladingitan ni Escudero nga ti problema para ti implementasyon ti jeepney modernization program aglalalo apo iti punto nga mapunduan ti baro nga jeepney units para iti panang secure apo iti ruta rationalization plan ken panagnato digiti driver nga sumali wenno makiraman ken mabukel ti kooperatiba gagiyem kaabsat mabalin pa kunana nga kiddawen di nagpampanday linteg nga mapagsasaritaan malaksi dapat ti panang aprobar panang patibker ti resolusyon nga inapila ni Senator Grace Poe na nai-refer dito apo ti Committee on Public Service. Iti panagkuna ti nasaong agpampanday linteg adda ti panagkasapulan iti nauneg nga panang ngimbestigar wenno panagdingeg para iti daytoy nga issue apo ken madingeg ti isu amin nga panig gagiyem kamsat so parang public hearing ti mayuswat adda mangirepresentar apo iti biyang ti LTFRB adda mangirepresentar apo ti grupo digiti agpaspasada and adda mangirepresentar iti biyang digitay commuters or pasaheros or residente gagiyem ken kamsat pinatibker ti Senate Resolution number 507 ti panang rakurak ti sense of the Senate wenno sentimiento ti Senado nga umapela iti LTFRB nga saan pay laeng nga may patungpal ti phase out kadagiti traditional jeepney. Detoy ket bayat nga maresolba ti kalikagom dagiti apektado nga drivers ken operators dagiti traditional jeep ken iti Public Utility Vehicle Modernization Program. Impeteng pa ti Senate Committee on Public Services nga ti chairman ket ti Senator Grace Poe nga saan narumbeng nga piliten dagiti public utility vehicles operators nga mangsurot agingga nga saan nga masungbatan gagiyem keng kaabsat dagiti reklamo iti sektor partikular tinangato nga kapital iti gagatang digitay modern jeep. Ayun gagiyem keng kaabsat modern jeep. Inayon ti senadura nga the 2.8 million gagiyem keng kaabsat 2.8 million pesos
ti bayad apo ti modern jeep ken saan niya kaya digiti jeepney drivers ti kumita iti agarop 755 pesos kada aldaw iti panagpasada. Ito na nga ikam ida ti nakangingina di mo adalen manumet tikit kita enda adda digiti mangibaga no kano mapangkat ti kooperatiba gagiyem ken kabsat ti boundary every day is 2,000 a day. So dapat ti pasadaem tapno makasurvive ka no mga lakatikas diay modern jeep dapat makapasada ka ti 3,000 a day. Gigihim kay kabsat yung 3,000 a day, 2,000 para ka di unit and 1,000 para ka di tabagim. No adut anak mo baka nga umanay ta sa ribu ti kadal daw mo. Gigihim kabsat. No nagsakit ka, gigihim anat mapasamak. Anat mapasamak no kas pagarigan no nagsakit ka ti let's say 3 days eging ganat 1 week kasanuntot pa ng cover up mo let's say 1 week 7 days saan mo nga nabayadan tong kani kooperatiba that is 14,000 gigihim king kaabsat pangalaam to no tila pang namnamaama po kiti di pa nagpasadam di laing mapasadaam gigihim king kaabsat di ba no kinunapay ti Department of Transportation nga nakasagana da nga mang tulong kaditi drivers, kaditi pampubliko nga lugan nga maapektaran iti PUB Modernization Program, babaen iti upskilling kadakwada. Yan yung masama Ipilit mo adala nga ro jeepnan, ipilit mo nga sukatan deta jeep na gagayem keng kabsata nga dito iti mangitunda iti mabalin nga panaglugi na. Gaputa, DJ nga ron 2,000 ti bagbagada per day mo. Gagiyem nung gubatang ka. 2.8 million by 2,000 a day. Gagiyem kanun to nga mabayadam. DJ ti dakkel nga problema. Ken may sa apo, kadagituyan nga aldawa, saanen niya kasla idi ti kapigsa, ti biyang, ti sapol, digitay adda, iti binneg ti transportasyon. Apay, adut kalabandan nag-offer di kumpanya iti nababa nga down payment ti lugan kotse, motorsiklo, gagiyem kay kabsat. Ti gobyerno, karama na po ti build digitay railways, digitay train, tapno di kasta da pagluganan nga saan lang nga digiti jeeps gagiyem kay kabsat. Kitain nyo, di ti problema ita haan nga kasla idin ti kaganaygay ti masapulan digitay jeepney drivers gigiyem keng kabsat so nga dapat ket may kanapo ti talagang kasapulan ti naiget panangadal iti detoy kinunapay ti Transportation Secretary Jaime Bautista nga da sumagmano nga programa nga deti ket nakatuka hindi pa nakaisuro kaditi tsuper iti babaen ti Technical Education and Skills Development Authority wenno TESDA. Kas pagarigan kuna ni Bautista no saan niya makapag-comply iti modernization program ti ahensya ket maawanan ti trabaho makikoordinar ti Department of Transportation tapnon may kanti training digiti tsuper yun yung masama gagahim keng kabsat apo beam gaputahang gamit makaalat jeep mo inka-report yun ni Transportation Department gagayem tayenroll na kayan ni TESDA agadal ka, tapno may kang sa bali nga pagsapulan, parang pinapatay mo sila Secretary Bautista, parang hindi akma tong imbes nga tulungan ida, tapno tikas na mapaganaygay mo, DJ para pintas mo, DJ saan? Iyakar mo ida, parang relocation, no housing ket madalapos ti project deti balayda, i-relocate mo ida kadete lugar nga awan ti ang ongoing project taijay da nga agnaed gagihim kabsat ti problema no kas jeti mapasamak gayan parang ganyan ti problema no kas jeti mapasamak injay pangipanama lugar adda kadi maasideg nga pagsapulan da adda kadi pangalanda ti sakmulda wenno kanenda pangbiagda ti pamilyada yun di jay parang ganyan yung mungkahin itong si Secretary Bautista nga pagka di mo kaya yung modern jeep ag-report ka king kuana inji departamento na tayenroll na kaya ni TESDA tapnon di kasta may kanggat sa bali ang pagsapulan yan yung halimbawa ko parang i-relocate mo yung tao dahil yung lugar nila siguro adati project mapatalaw day jay
i-relocate mo ida, gigiyem. Ngem inje papananda, adda nga pagbiaganda, adda nga pagsapulanda. Ayun yung parang ganyan yung mungkahin nitong si Secretary Bautista. Kunapay ni Bautista, nga may tuloy ko na nati training para iti livelihood programs kada iti drivers. Kinunapay iti opisyal nga adu digiti drivers nga makasurot ti requirements para iti modernization aglalo iti Cebu ken ori ti Metro Manila ngem adda sumagmano nga lugar nga saan da pay nga nakapangrugi para kada iti requirements. Iti sumagmamano nga laglagipen digiti tattao wenno di drivers kunana ket ti panaka bilang da iti kinarigat wenno pa tubeng iti rigat nga ma-access digiti dokumento para iti modernisasyon. Ayon gagayem kay kabsat DJ apo ti puntomet ti Department of Transportation apo okay mainaig paylaeng iti detoy gagayem kay kabsat ti presidente nagtimeken may naigi dito nga pagamamkan ti publiko especially dito big cities Cebu, Manila, Davao ken sa Balipay. Diya mo dito probinsyate nga Ilocos Norte adda digiti ay sumurot nga mangisardeng ti panagpasada da starting March 6 gagiyem ken kakabsat tibiyang ti presidente nagpanawagan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. iti Transport Group nga saan da kumapay laing itultuloy tinakasagana nga panagprotestada wenno tigil pasada manipod da Marso 6 saging gana iti aduse kas protesta para iti modernization program ti gobyerno. Iti may isang interview kalpasan nga indaulwan na iti panaka panang rugi ti hapag kay PBBM halina't magtanim ng prutas at gulay sa barangay project Kadiwa dito programa po dito para ti masigurado nga kadda ti makan gigiyem ken kamsat kuna ti presidente nga agrigrigat dagiti wenno agrigat unay dagiti pasaheros no maituloy tinasaong at tigil pasada gagayem ken kamsat dito ito na kita nyo apo ti kadakkel apo ti kadakkel apo ti impact DJ pangta apo ti transport sector nga agsarding dang agpasada iti uleg tinemngal daw uray ni Presidente Marcos umapapelan kadakwada gagayem kamsat detoy ket likod tinagbalin nga rakurak ti Department of Transportation nga maddaan ti contingency plans babaen ti gobyerno no kas pagarigan ag-collapse ti mabalin nga dialoga po iti biyang ti gobyerno ken digiti nagduduma ahensyas ti gobyerno ken ti transport groups. Iti sabali nga bangir kinuna ni Presidente Marcos suportado na ti addang nga mapagbalin nga modernisado ti public utility vehicles nupay kasapulan ti umiso nga implementasyon ken pulisiya kalpasan nga addan digiti agpangpanggep iti kastoy nga addang. Inpeteng ti presidente kasapulan ti transportation modernization gapu ta makatulong detoy para iti reduce cost reduce cost for passengers ngem masapol nga maadal iti panangad-adal ko kuna ti presidente kasla saan nga napintas ngamin ti implementasyon ti modernization segon iti presidente presidente detan gagiyem kamsat nupay kasta kontraman digiti sumagmamano iti decommissioning kada iti jeepney aglalo apo ket mabalin nga saan nga mausarin digitoy digiti luma met ken napintas paylaeng gagiyem kapsat adda luma adda daan nga pwede pa nga mausar isu nga masapol na makita nga naimbag segon iti presidente gagiyem no tadag adamit apo kos kung nakita tay kada giti muno na nga panagprograma ka adamit digiti requirements ti na panagrehistro papagayam no apay-apay nga insigida na po nga i-face out da ti nasao digiti nasao nga lugan gigiyem ken kabsat. Okay, kitain tayo apo amuyo tinakabasboteng ditoy nga parte apo nukas pagarigan gaputa kitain nyo dito may nga damag digiti tattao agsagsagana dan gapo apo iti mabalin nga epekto na kadakwa dati transport strike wenno tigil pasada. No kas pagarigan gagiyem ken kabsat amangan ta mapasamak apo ti saan nga nasayat yan adayon ni apo Dios
Ada di kita manggutigot kanina di tibineg ti publiko, di kita pasaheros ket agaramid da apo kanina addang mabalin na maikontra kanina transport groups or mabalin nga maikontra apo iti gobyerno. Gagihim kayong kamsat. So nga, medyo dito, medyo delikado nga sitwasyon ti pagilyante nga Pilipinas. Dito maibagbaga apo nga tigil pasada. Gapo apo iti dito modernisasyon, digiti pampasahero nga jeepney. Gagihim kamsat. Sapay lang ko ba po, tagkamaliak. Iti atap, bueno ba nang ipapan, bueno saan na matuloy nga mabalin na po nga agalsa dagiti tao gapo iti daytoy apo nga problema gagihim kay kabsat agalsada kontra iti transport group or mabalin nga agalsada kontra iti gobyerno gapo iti implementasyon ti Public Utility Vehicles Modernization Program. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kasta meten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy. Upanapulo kay 4 minutos, kalpasan ti oras yung alas 12. May sapay apo nga medyo delikado nga sitwasyon na dito pagilyantay nga Pilipinas gagiyem kay Kabsat. Ada dito nagbalin nga rakurak manipod ti National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan. Ni Apo Balisacan from Sulsuna, Ilocos Norte. Kaprobinsyaan tayo apo ni Secretary Balisacan, Tineda. Kasungbat apo ti panawagan nga may patungpal ti minimum wage. Gagiyem kay Kabsat may mga ato ti sweldo. Gagiyem gapo apo iti nga ngato ti presyo di kang runa na magatgatang gubway ti inflation. Ingkalintigan ni Balisacan nga mabalin nga perdisyon makaperdi iti local economy. Gagiyem kay Kabsat. Bayat apo nga agar-ari tinangato nga presyo kadigiti magatgatang babaen iti panagrigat digiti Pinoy kinuna ni Balisacan nga sungbatan pailaing ti gobyerno ti very low productivity ti bayang da agrikultura babaen apo ti panagpunan iti umiso nga lugar kas kuma iti panang-improve iti irrigation improving irrigation and access to markets as well as technology. May palagi pa po nga dati panawagan ni House Deputy Minority Leader ken ACT Teachers Representative Franz Castro in administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para di prioridad. May prioridad dapat ti aumento ti sweldo dagiti mangmangged. May ingato no aumento ko na tayo. Gagi may ingato.
Deto'y ket gapu pay laeng wenno gapu iti epekto ti nangatong inflation, ingangato ti presyo ti langis, gubway ti panagnato ti presyo digiti kangrunaan nga magatgatang kastapay ti dumigdigdig nga sitwasyon ti ekonomiya ti pagilyan nga Pilipinas. Iti sabali nga bangir iti agdama ti minimum wage manipod 533 aging gana ti 570 iti kada aldaw iti National Capital Region. Idinto nga digitay makitrabaho met iti ruar ti NCR makaaawat da ti 306 aging gana iti 470. Ti inflation iti sabali nga bangir ket imabuten ti 8.7 gagiyem ken kabsat sa iti laeng Enero. Apo nga agbubuya kakabsat ken gigim amuyo may sa deto apo kadite may isang delikado nga sitwasyon apo ti pagilyan DJ sa anen apo nga DJ apo sa anen nga makaumanay nga kita ni agtrab-trabaho para iti bagina ken ti pamilya na gagiyem kay kabsat medyo mabalin niya kitain nyo, pwede kita ibagada nagpakamatay, na-depress gapo iti kinakura nga po ti sapul na haanin niya makaumanay para kingkwana DJ masapulan na gagayim keng kabsat. So dati apo may sa nga dakkel nga problema. Ngem sa antay nga mababalaw ni balisakan nga medyo dead maapo kadeto nga panawagan dagiti makitrabaho para iti umento wenno pa nakaingato ti sweldo apay nasken nga adda balansyem ditoy. No tira ka nga tira, gagayem ka absat, baamangan ta ti agsupper, dagitay employer. Laglagi penyo deta. Hanga gaput adda mapanday, wano mabalin niya, maikan apo iti tsansa, ti petisyon, para iti pan nakaingato ti sweldo, maipang kaditay wage board, no adalen da, gagayem ka absat, masapul nga balansyem met apo, kawas namin kita, di kita'y patpatrabaho. Apo, ti may sa ka di kitain, tibiyang ti gobyerno. Ang agaputa, entitled, tibiyang ti publiko, di kita'y makitrabaho, di kita'y empleyado, para iti panakaingato ti ganarenda, gapu pa ilay di kung nato yung inflation, nangato apo di ti produkto and at the same time servisyo, gagiyem kang kabsat, nangato nga langis, adami namin kakabsat king gigiem nukas pagarigan tagulpiem met apo nga ipaay kadakwada amangan ta ti agsuffer di kitay negosyo di kitay establishmento especially apo di kitay babasit nga agpagnegosyoan wenno babasit nga negosyante nga mabali na mangitunda iti pannakalugi da gagayem kay kapsat kita mo yun awang ganay-gay apo ti business awang met ganay-gay ti gobyerno may isa ka digiti kangrunaan apo nga paggapgapuan ti taxes sources ti gobyerno businesses digiti business digiti dadakkel nga negosyo aside apo kaditi income tax digiti tattao kakabsat ken kagayem isu nga nukit kitain tayo saan tayo nga mababalaw ti kaprobinsyaan tayo nga NEDA Secretary Arsenio Balisacan nga medyo deadma kadeto nga panawagan na po digiti mangmangged tapno ti kasda adda pagadyasan wenno maingato di swelduda kakabsat ken gigiem kita nyo apo no kasano ti pagdidiferensyaan ti na National Capital Region ti aprobado nga sweldo iti kada aldaw digiti magitrabaho is 533 aging gana iti 570 iti kada aldaw NCR data idinto nga digitay aday tiruar ti NCR kasla kuma dito probinsya nga Ilocos Norte 306 up to 470 depende apo di lifestyle or classification DJ may nga lugar kakabsat keng gagayem so nga dito apo nukit kitain tayo or siguro dito nalalaing apo ito benig ti ekonomiya saan niya basta-basta ikam ti importansya apo ti panawagan dagitay makitrabaho masapul nga balansyem iti biyang dagitay agnegnegosyo wenno agpatpatrabaho ngamin no tira ka nga tira amangan ta isuda met ti agsuffer ket agbalandra ken ka wenno agbalandra iti gobyerno ti pamabalaw manipud apo kadagitay negosyante amutay meten o kita inyo digiti biyahe na po presidente ana digiti nagimbitar dandani so amin na po nga presidente di pagilyante nga Pilipinas no
agbiyahe da, ibida da apo no manong bilyon nga dolyar ti manamnamang o may ipunan di kitay napananda apo nga lugar ya. So detoy haan niya basta-basta nga issue apo ti panawagan ti panakaingato ti sweldo dagiti mangmangged gaputa mabalin apo nga mga pektar detoy apo iti sektor ti negosyo no sigudem when di mo adalen nga imbag basapul balansem biyang tigiti makitrabaho ken biyang digiti agpat patrabaho. Okay? Bueno, agyaman tayo po karit sumaganad. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan at St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much to the TMT Construction Company, the 48A Kabungaan North, Lawag City. Babaeng kini Honorable Telwin Tapawan. Maraming salamat Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Babaeng kini Engineer Neil Jose. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much Ma'am Esmer Galisinao, Barcelona, Spain. Thank you ti John Floor Apartment, ti Barangay 50 Butong, ti Ciudad Tilawag. Babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr. Ken Mrs. Florentina Dadula Fiesta di Honolulu, Hawaii. Thank you very much ti Cherylin's Crispy Chicharon. Babae magatang apo iti ground floor ti San Nicolas Public Market, babaeng kada Mr. Henry Valledor, ken Mrs. Chervelin Jacinto Valledor, iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, Mr. Victorino Pasqua, manipod apo ijay, Honolulu, Hawaii. Ken thank you, iti Blue House Beach Resort, laglagipen nyo apo, Blue House Beach Resort, nang rugin, dato'y promo da, gagiyem ken kabsat, nga pangabakan nyo apo, ti kakadakkel pa premyo. Awan sa baling aramiden nyo, mapang kayo agukupar, agupa kaditi cottages, ket maikang kayo ti tsansa, ang mga bak kaditi kakadakkel pa premyo. Diti weekly draw, gagiyem ken kabsat, nga maangay kadalawas, mangrugi apo iti dito nga bulan ti Marso, mga bak kayo kaditi imported canned goods, ken adapay consolation prices nga 200 pesos iti kada may isa sangapulo apo ditoy. Talumit apo digiti mga bak apo ti imported canned goods, first price, second price, ken third price. Then DJ mid promo draw, gagihim ka kamsat adupay nga sorpresa apo ken regalo manipod apo kadi nagtagikwa iti Blue House Beach Resort. Mga bak kayo apo pa iti cash price. First price 5,000 pesos. Second price, 3,000 pesos. Ken ti third price, 1,000 pesos. Ken makigtot kayo apo ti kadakkel ti papremyo. Iti grand draw into no bulan ti Mayo. First price, 10,000 pesos. Second price, 7,000 pesos. Ken ti third price, 5,000 pesos. Adupay nga surprise nga regalo manipod apo kada Mr. Rexy Buyat ken Mrs. Nancy Buyat ken ti pamilyada agtagi ko apo iti Blue House Beach Resort. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert.
as namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita DJ filter dryer na, no narugitan, masukatan tatlong kas na mapreventaran, DJ pinaka-perdi DJ, compressor no ko Mang Robert, naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko ng Mang Robert, no tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor, iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta, ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka Mang Robert. Okay. Okay, dito may tinapinta sa damag, gagayim kayong kamsat. Nangrugi na po dito kumpanya, ti liquefied petroleum gas o LPG, nga mga patungpal, hindi pa nakakisay, ti presyo. Dito yung produkto, mangrugi ti dito yung umunang aldaw ti Marso. Segundo ti kumpanya, ti Petron, ken Phoenix Petroleum Philippines, agkisay da po ti 3 pesos and 50 centavos ti kada kilogramo. Iti LPG, so no 350 times 11, that is more than more or less 40 gagiyem kayong kamsat DJ Makisay nga presyo adamit ti Makisay nga 1 peso and 95 centavos iti kada litro ti auto LPG di kita ususarin na po di kita lugan especially taxi in Metro Manila. Segun pa iti Sulain ada kisayenda nga 3 pesos and 45 centavos iti kada kilo ti produkto ng LPG. May bagbaga nga rason na po dito panaglaka ti LPG ket ti panagbaba ti international contract price ti liquefied petroleum gas iti detoy nga bulan gagayem keng kamsat. Okay, so napintas nga damag bumaba po dito LPG dito pagluto tayo kakabsat keng gagayem. Kabayatan na dinggen yu detoy apo na ibalod, gagiyem keng kamsat, ti maysa nga lalaki kalpasan nga inarestar dito otoridad, ije ilo-ilo dito apo, kalpasan nga inarestar dito otoridad, dagapu pa ilaing iti panangusar na nga abong ti kotse, wenno lugan na ti bandera ti pagilya na Pilipinas. Uy, inyabong na meten, pinagbarin na meten niya car cover, DJ bandera ti pagilya na Pilipinas, pasamak dito yapo di Kalman, DJ Iloilo City. Sumango ti kaso nga parang salungasing ti Republic Act 8491 when flag and heraldic code of the Philippines ti suspect nga nabigbig itinagan nga Jared Serrano agtawan ti 25 residente apo DJ Mandurriao, Iloilo City. Depensa ti suspek adda ti binaon na nga mapan mang takob, mang kalob, mangules kadijay lugan na ang kotse gagiyim kapsat ngem saan na nga ninamnama nga timeten bandera ti pagilian tinausar nga cover wenno car cover wenno pinangules na kadijay lugan na amuyo kadi nakasaad apo ti Republic Act 8491 wenno ti makunggo nga flag and heraldic code of the Philippines nga ti bandera ket saan nga mausar kas drapery, feston, tablecloth wenno mang cover iti ceiling dito panakabubida saan pa nga mabalin na po nga ipan iti biyang ti diding statues ken sabsabali pa nga objects di kini violators hapo ket mabalin nga mabalod digitoy ken mamulta segon iti linaon wenno linabag tilinteg. Ayun so di aramiden gagiyem kabsat nga basbastusen ti bandera agasimit dito isumit ti pinangules mo ka dito kutsemon adda siguro nagreport or nakita dito otoridad amu damit apo ti Republic Act 8491 nga mangipawil iti kakastang pan nakausar ti bandera tiniliw da dito gagiyem kabsat inbalod da ita sumango iti kaso para iti violation ti Republic Act 8491 when flag and heraldic code of the Philippines. So timet palabas na ada binoon na nga mapan mga ngabong di lugan na saan namitten nga ninamnama nga tete bandera ti pagilyan na isu iti nyabong da kadijay kotse na.
Okay, so dapat amo tayo, ha? Dagitoy apo nga may isalungasing. Awanin na po tinabati pa yung oras tayo dito nga aldaw, malem, ini programa tayo damdamag ni Berto, to'y pagamyo Robert Berto de la Cruz, ini technical control, SK Chairman, Maki Paulino Agustin, ibati mintin na talinay nga malem ti Miyerkules, 1 de Marso 2023, agyaman kam, tingkay panagidanggay di programa, Damdamag ni Berto. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itineto ya programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mangipaay karigiti kang runaan niya tips para di panang salwad tilapayag. Dahil dito ay tapno mangited iti tips no kasanong tagibenen tayo dito lapayag tayo. So basically, talo nga tips ti ited ko. Iti muna, ket tay panangliklik tayo, iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni, iso ti most common, kaguan nga rason, no apay nga agsulod, dito lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan, nga maliklikan, ket sapay kumata, ikan tayo ti proteksyon, dito lapayag tayo. Babayan ti panagusari ti earplugs, may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds, kada diti pala-pala, kutkut-sarita, hairpin ket nadumapay nga banal. Ngem, dagitoy kumaket liklikan at adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, wenno na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up ti ear nose throat specialist yo ti lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga ramiden na ket ramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag, kung itantantan, ting kayo pa nagpa-check up, no addaman ti sabali nga malit na natin lapayag yun. Panagsakit man daytoy, bueno panagkapsot ti panagdingig na, ket dagusin tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen, daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit agdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.
Uray papagayam kablawan da kayo iti nagasat nga malim ti Miyerkules. Primero para iti bulan ti Marso 2023. Idanon manen ti ENR Online ti sabali nga parang ti programa tayo ti napalabas. Ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno da kami ti mangidanon para di may katlon. Nga pan nakaituloy nga may basa ti surat nga nakaipanaunan. Tinapalabas ti biyag kinayat. Ni pagayam tayo muna. Tay ituloy manen nga basa ti surat ni Mona agyaman tayo kadagiti sumaganad. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio ket yun nagpakonsultar ti doktor mapani ti doktor nga mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Kastabay nga agyaman tayo ti TMT Construction Company ti 48A Kabungaan North, Lawag City. Laodin laing nga po ti Cabeza Elementary School iti Airport Road. Anyaman na construction assistance ti kasapulan nyo. Mabalin na kayo nga serbian iti na yung kalindagan na presyo ti TMT Construction Company. Kadeto yung matmatunan ni Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center iti Balintawak Street, Lawag City. Ada na po kariti ang kakalaing aircon technicians tapnornusen dati problema iti aircon tilugan nyo. Maraming salamat kani iti John Floor Apartment iti barangay 50 Butong ti Siyudad Tilawag. Laode na po diti administration building dayaen diti administration building ti Northwestern University. Babay na po ti panangimaton da Mr. Aurelio Fiesta Jr. kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta manibud Honolulu, Hawaii. Pagimanan tayo pa iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Magatang dito po nga crispy chicharon. Iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Sa pulin nyo po dito paglakwan kada kita cook meat. Dito San Nicolas Public Market. Makita nyo po dito Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Adapay dito sa sabali nga putahe nga mabalin nyo magatang. Iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Babayan ti panangimaton da Mr. Henry Vallador. Kani Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo kani Mr. Victorino Pascua, manibuda po iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much ken ka Ma'am Elis Tamayo dita Barangay 16 Bacaray, Ilocos Norte. Ken thank you kani Ma'am Esmer Galisinao, manibud iti Barcelona, Pagilian nga Espanya. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Naglagiban nyo gagayim keng kamsan nga nang rugina po iti papromo ti Blue House Beach Resort iti mismong Kalayab Beach gagayim keng kamsat. Awan sa baling alami din nyo apo mapang kayo agukupar agupa kaditi cottages ti Blue House Beach Resort dita Barangay 37 Kalayab, Lawag City. Ket dito apo nga may kang kayo iti coupon. Iti coupon pilapan nyo DJ surat nyo dinagan address cellphone number ken pirmayo. Laglagipan nyo po, di prices tayo, weekly draw. Gagayim kayong kamsat, iti weekly draw, mangabak kayo po, iti imported canned goods. First, second, and third prize, imported canned goods.
Ken ada sa nga pulo apo nga consolation prizes nga mga baka iti sag to 200 pesos gigayem ken kamsat. So all in all 13 ti mga bak iti kada weekly draw ti Blue House Promo Bonanza nga mangrugi ti daytoy nga aldaw agpatingga apo ti Mayo 31 iti daytoy nga tawen. Addan tupay maangay nga draw iti katingaan apo daytoy nga promo gagayem ken kamsat ya. So mga bak kay apo ti agkakadakkel pa premyo prizes apo cash prizes mga bak apo ti first prize iti 5,000 pesos, ti second prize 3,000 pesos ken ti third prize 1,000 pesos plus ada pa apo dito sa bali nga surprise nga maipaay kadaytay nagasat ada pa maangay to apo nga dito games kas lang kumati beach volleyball, tag-ubwar, tinarayan, drinking contest, beer, ken soft drinks gigiyem ken kamsat ada aguro-ure pa ada dakkel nga pa premyo ken iti grand draw gigiyem kamsat ti the Blue House Promo Bonanza mga bak kayo apo iti first prize 10,000 pesos, second prize is 7,000 pesos, third prize get 5,000 pesos plus ado apo nga consolation prizes. So sana palabsen mapanen na po agakupar mapanagupa kadagiti cottages ti Blue House Beach Resort ti napintas dito apo uray manu kayo no 50 kayo sangagasot nga kupon saggaysa kayo apo ti maipaay laglagi ben the Blue House Promo Bonanza. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Dingarudin papagayam ngayon tayo tuloy ngay basa dito surat nga na kay palaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo muna. Nagbali na ka naragsak, Manong Robert, iti sinangal mi nga ayan-ayat. Ken ni Bruno. Nupay, iti likodan ti amin ni Bruno, ti nakapapatay iti amak. Kasla saan kumitten nga marikna day di gura, ngay muna nga nariknak ken ni Bruno, gapu di pa nang papatay na iti amak.
Kasla na sukatan iti ayat. Wen kabsat ko. Sabsabali nga talaga. No sa sinupay ti rumbeng kuma nga saan niya agtugmok. Wenno agsarang wenno agsabat ti dalan na. Da kami pa'y kini Bruno. Iti likudan ti kinaragsak nga ipapaay ti relasyon mi kini Bruno Manong Robert. Nagbalinmet nga dakkel nga problema. No kasano nga maawat ti inak kang runana. Ken digiti tao nga makaamam ka na kami. Ti sitwasyon wenno relasyon mi kini Bruno Manong Robert. Kasta nga da tiyempo wenno gundaway mi nga agwaywayas kini Bruno. Malaglagit ko ti sitwasyon mi. Agsangsangita. Wen kabsat. Agsangsangita kiti barukong ni Bruno. No apay-apay nga da kami pa'y tinaginayan. No apay-apay nga di naksinartingan. Ket iso lang nga ruden tinakapapatay kaday di tana. Nga madadda nga sa ludsud ko kinkwana. No kasano nga ipudnok, idi inak, ti relasyon mi. Anyan to nga tatimako na digiti tao nga makaamamo ka na kami. Masansan met nga patpatib ka rin ni Bruno ti pakinakin ko, babaen ka digiti balikas na. Ti ayat kitawan ti pilpilyan na. Agkabusor taman ita. Mabalin nga iti sumaruno nga altaw kita ginayan ta. Sana yang nga dapay ti masangal nga ayat tinagbaetan ti agkidnap ken ti makidnap. Adun di kiti rimwar nga damag akasta. Nga na in love ti kidnapper iti kinidnap na. Adupay nga sabsabali di kiti naadaan ti relasyon. Nga kasla di nakapapati nga maadaan da ti relasyon yung pudno. Tengarod pagsasawi di English muna. Love comes from the unexpected places. Pen uri ti tao. Ti saan mo nga ekspektarin niya agin na yan. Kit mapasamak tinda pa nagin na yan. Patibkiram ko ba tinakin mo? Amok nga, pinagtugmok na tati apo tapnon ti kasta. Malawlawagan, ti takder ko iti napasamak kada kami kada iti tatang mo. Ngem sa ti pasigurado ken ka. Muna, ay ayatin ka unay. Dita kabsat nga kalman tumanen tiriknak kada iti balikas ni Bruno. Nga buyugan to ti panangarakop na kanya. Kastamet nga subadak ti arakop na. Ket dito'y tumanen nga agin nagek kami iti napaot. Wen Manong Robert. Agek nga kaslamang punas ti dua-dua ti rikna ti tunggal maysa kang runaan na kanya kababae. Agek nga makapnek iri kaunggan ti puso ken rikna. Manipo di ti lalaki nga piniling nga kaaya na ya kabsat ko. Naglabas pa iti aldaw, masansanen ti panagkita mi ken ni Bruno iti ruar. Nukasta nga mapangkubalunan ti inak, iti tiyendaan na paglakwan na kariti mangkat na nga ikan. Itarapnus kumeten ti makipagkita ken ni Bruno, Manong Robert. Adda digiti gundaway nga makadayo kami, dumanong kami ti syudad. Kenadan dedi gundaway, nga saanen nga neteppelan ni Bruno ti riknana, ket ditoy, nga impan na kiti maysa nga hotel. Dita kabsat nga awan tinaaramidak gaput at damet guyod tirik na kanya. Nagpagusuyak. Inpaay ko ti kinababae kini Bruno iti kauna na guntaway. Ditoy nga napnek ni Bruno gaputan na paniknikan na. Isu ti kaunaan unay a lalaki nga nakastrek wenno nakatagikwa iti kinababae Manong Robert.
nagsipat kami kini Bruno. Masansanen nga, ipaay ko ti kalkalikahuman na aragsak. Ket subadan namet babaen iti pan nakapnek tirit na. Kapsat ko. Agingga nga, napagtulagan nin nga, agsimpa kami, wenno agasawa kami, manurugay. Dituyen nga daddangan na riribukanan. Anya ti aramidek. O may kay ka DJ balay nga, mga sasawa kanya, kadwang tinahina. Nasaysayaat sa amuna, no, agpudno ka nga umuna kininanang mo. Ket no bilang, nadagsin unay tinik na nakit saan nyo manamong iti relasyon ka. Awan sa baling aramidin ka. Agtipon tanatan niya awan ti pagmanubos na. So nga, ito rin mo kuman. Kaslaawan ti pigsak mo may sumaway ti inam. Nga putos siyang tirason ti nakabanuan na. So nga, sikapay laing ti muna nga puto. Ket numayat ti panangawat na. Masurot ti umiso. Aramiden mi ti addang ni kaslalakyan. Ket umay nakaululien no asasawain. Pang-asim. Ito rin mo kuma. Angayan kuma ti amin nga tured ken pigsa. Nga agpun ken ninanan mo muna. Laglag ito. Ay ayatin ka unay-unay. Iso nga kalikaguma kung di pa nagsimpawin no. Panagbalintan niya may maysa. Iti maysa nga aldaw kapsat ko nga napangko pa ng balon kininanang. Dituyen nga pinilik ti mismo nga tiyandaan apagpudnuan ken kuana. Ngamin no iti balay mi amanganta agriaw detoy wenno agungungit to unay. No iti tiyandaan ti pangipudnuak iti sitwasyon mi ken ni Bruno. Mabalin nga agbaing nga agprovokar wenno mangsungbat kanya kiti saan nga umiso wenno napigsa nga uli. Irikadda kiti nasao nga tiyandaan isagsagana kidin ti pangaldaw. Nanang, agsamot naman niya pangaldaw di ti tiyandaan. Kinunak, apikit din niya saan anak ko. Apikit din niya pagkitkidak ti panagisahok keng kakit. Sa talagsangon ni ti rabi. No ti bigat, saan tapay nga mapagsango nga mamigat daw, unak mi tarunwar ngem sila. Sa ada kami tlatay ti baday. Ang gayam, inlaim mo ka di met laing ti bagim, iti intuhot mo di ti tiyandaan, nga makan. Ay, wen nang, inlaim ko apikit din niya saan. Alangan niya, gudwaek ti parakit ka. Sige, mangantangan mo din. Bayat ti pampanangan mi matmatmatak ti inak. Kasla awan, wenno kasla saan nga gimsaad ti inapuy, wenno ti kankanik, gaputa, adda pa nagar-ari ni danak. Agingga nga, iti naminsan nga iinom ko, iti danom, bayat ti pandangan. Nagdime ka ket kasto iti balikas ko. Nana, adda ko makayat ko nga ipudnuket ka. Sapay to din ang kaungit mo kagura. Karin ko manana nga. Kinunang, insardeng na tinaggalgal ket ditoy nga ginamatan na met ti baso nga ayan ti danom. Di ta may disu na ti baso ket matilmon na ti danom. Anya ti kayat mo nga ibaga kanya. Kenapay nga sa anak nga agunget. Anya ka diti, makapaunget nga ipudno no ibagam kanyak mo na anak ko. Nanang, kayat kunti makiasawa. Anya, kayat mo ti makiasawa. Yapay ket din nyo saan ket.
Agtawing kansan ti 20 ket 3 o 20 ket 2. When na iso na laeng nga tinapilik nga paki asawaan men no kaayanet ko. Kining karing nga damo ket maudi nga ayat ko. Kita niya. Agur-urayak. Asin no ti nagasap nga agbalin nga asawam anak ko. Nanang pakawanin na. Pakawanin na kuma. Apay nga pakawanin ka. Ket datay amin mapantayo ti biyag nga naestaduan. Asin no aya? Nanang ni Bruno ti kaayan-ayat ko. Nasdaawa kidi may balikas ko tinagan ni Bruno. Awan man laeng iti kasla nadagsen nga reaksyon ti inak. Nagsen na ay laeng. Nagsen na ay nga ditoy pinerengnak. Gusto gayam di kiti maidandanong kanyak. Gusto gayam di kiti madamdamag kin mo obserbaran di kiti makamamo kadata. Nga ti lalaki nga nang patay ti amam ket isu ti kaayan-ayat mo. Saan ka gumura? Saan ka makaungit? Anya nga rod ket isu ti napilim. Dito ti makuna nga na isang sangayan nga klase ti relasyon. Naragsakak para ken ka anak ko. Laeng ladingitek. Ladingitek tano kas pagarigan agsimpa kayo. Saan ako matendar? Saan ko nga atendaran ti kasaryo mona ken ni Bruno? Nalangtupay laeng tilagip. Tilagip ti pasama kiti pamilyata. Nga, ti lalaki nga napilim nga inayat, ket isu ti nakapapatay ti amam. Na isang sangayan nga inayat anak ko, ngem pangaasim, ket dawek ti panakaawat mo. Di nak ko mapilitin nga umatendar, when no mangimatang iti, panagtipon nyo kasagasawa when no panagkalesa ayo, ken ni Bruno. Pakawanin nak muna, anak ko. Kasangwanan niya tuloy tayo nga ibasa, ti surat ni pagayam tayo muna, giyaman tayo kadigit sumaganad. Pagyamanan tayo ni Mr. Victorino Pascua, manipo di Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa di Cherylins Crispy Chicharon, nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon, crispy, kaya dapat di sa bali nga, putahe nga mabalin nyo ang magatang. Babaen di pa nang imaton da Mr. Henry Vallador kaya ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador di Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment nga masarakan iti barangay 50 Butong ti Siyudad Tilawag. Dayaen laing papagayam ti Administration Building ti Northwestern University. Babaen ti panangimaton da Mr. Aurelio Fiesta Jr. kaya ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much kay ni Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Spain. Ni Ma'am Elis Tamayo iti barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center. Nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan-da po kanina kakalaing nga aircon technician tapno ornusen dati diferensya when no perdi ti aircon tilugan nyo. Agyaman tayo ti TMT Construction Company. Amin-amin na po nga construction assistance nga kasapulan nyo. Mabalin na kayo nga serbiyan ti TMT Construction Company. Manipod plano aging nga malpas ti pasdek. Masarakan dito di 48A Kabungaan North, Lawag City. Lauden laing nga po ti Cabeza Elementary School. Babenti pa nang imaton ni Honorable Telwin Tapawan. Kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat kay ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City.
Nadarikrik na inyo ti bagiyo, ket yun nagpakonsultari ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalaka ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asirig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sakit kanyak ti desisyon ti inak. Nirespetar ko ti nagbali na takder na. Kenjak nalipatan ti panagyaman ko kenkwanan. Agyaman na. Respetar ti desisyon nyo. Ori sino nga tamit nga ina nga kaskada kayo. Mabali na kastamit ti takder na. Yung pangasi, di na ko mapawilan. Matayak no mapukaw ko ti lalaking ayayatek. Matayak lakit ti nana. Saan ka nga pawilan? Saan nga may suro tirik na? Amo man ako naglabas akmet iti kas ti naglabasam. No ayat, ti agari, ore iparadur mo, ti babae wenno lalaki. Mangaramid tulat ti pamuspusan. Tapnon ti kasta, agsarak da, idin na kaayayaten wenno kaya na yan. Iso nga mawatang ka. Agyaman ang nana. Agyaman ang katakay. Sapay lang kumata. Agbalbalo ito ti panunot yun. Sapay lang kumananang ko. Nagdagos ko ngayong pakaamo ken ni Bruno. Tinagbalin niya takder ti inak. Naawatan nakmet, ti lalaki nga kaya na yat ko. Dituyen nga nagbalin nga lantaran wenno diskaradan ti relasyon mi ken ni Bruno. Adu digiti maburburtsaan. Adu digiti kasla di mamati. Aglalo digiti makaamam mo ka na kami na isang sangayan na relasyon. Awan pumada nga klase ti relasyon. Dagita digiti maaw-awat mi nga balikas manipod ka rin di amang mumi. Gapungarod ta sa anak kayat nga atendaran ti inak ti kalaysak. Nagplano kami ken ni Bruno. Ket umuna nga plano mi iso ti panangyam amuna kanya. Wenno
panangisango na kanya, iti inana Manong Robert. Iti isasangot ken ni Nana Juana nga ina ni Bruno. Kablawang kayo. Na isang sangayan nga relasyon gaputa. Siguro adu digiti saan na mamati nga da kayo ti agtumpo. Gapu iti napalabas wenno pasamak ti napalabas. No anya ti kayat mo nga maaramid mo na isu ti matungpal. Ada ti sang kabasit nga ornong mi ken ni Bruno. Mabalin na digiti mas daaw no sa dino ti paggapgapuan ti agserbi kada kami. Edi pimusay ti asawa wenno napapatay digiti pulis ti ama ni Bruno. Di mininamnama nga dati nakaduli na kwartana. Sikreto. Dahito iti inaramat ko tapno agpuuna na kiti biyag. Wen napanak naggatang kadagiti dingwen iti probinsya mi dita Cagayan. Impataraken ko. Agingga nga nailakla ko dagiti pannakabingay ko. Ada nagatang ko nga sang kabasit daga. Ngay iso ti paggapgapuan dagiti agserbi kada kami. Dagiti maburburtyaan siguro ko nada nga imala ti anak ko ani Bruno iti dedi amana. Gapu na dadamag na iti panagtatakaw. Saanin nga napatig kanyak no sa dino ti gapuan tinaduktalan mi nga ornong na kwarta. No tinakaw naman deto no. Anya. Basta inaramat ko deto para iti nasayaan. Sa anak nga nang gundaway di pada katao. Isu nga gaputa napili na ka ni Bruno. No anya ti kayat mo muna. Isu ti masurot. Siya ti pagdesisyonen ti ina ni Bruno. Dito'y nga inparwar kumet no anya ti adda iti kaunggak. Para kanyak na anakin. Saan kumanatang nga ingrante mundo. Nagarbuunay nga kalaysa. Kaya't ko ti simple laing nga panakikalaysa. Ngamin anya ti serbina nga garbu akit. Saan mi taga tender ti inak. Kinunak nga mangrugin niya agarubos dagiti luwag. Nagtimek ni Nana Juana ket kastoy dagiti balikas na. Arumbi nga awatem tina. Oray siguro met siyak no siyak ti adda iti puder na. Amangan takas tamet ti desisyon ko. Tiket di amanem ket awan ti inaramid na nga addang may kontra ti relasyon niyo. Amok nga amuna nga adda ti relasyon niyo. Kariti mo na pa yung aldaw. Nga kasmet kanya. Ngem saan niya nagtimtimek ti ina. Isu nga, dedalaingin ti pagyamanan. Sunod ti kayat mo ket ti simple, isu nga rod ti maaramid muna. Isu ti tungpalen mi ti kalikagom mo, nga simple nga pannakikalaysa, anak ko. Kadagiti simmaruno nga aldaw Manong Robert. Na planon ti simple akalaysa wenno pa nakaselebrar ti panagbalin mi na may maysa ken ni Bruno. Wes tinapili ni Bruno nga mangkasar kada kami. Sipud pa nakaplano ti nasao nga kalaysa mi ken ni Bruno. Inururay wenno inililiw ko nga agbaliw ko mati desisyon ti inak. Ken saan? Idita umasidegen ti kalaysa. Nanang, idi may kadunya aldaw ti karasar ni ken ni Bruno. Saan ka kadinga talagang umatid na? Saan mo kadinga umaimatangan ti panakikalaysa? Kinunak nga aring nagpakaasya. Simungbat ti inak ket kastoy di sumbat na. Lading iti tanan ko. Lading iti kunay ko.
Diyak may kariti magi. Amanganta. Ada sa bali nga mapasama ko lumaranit ko naman. Nupay, may saa ka makipagragsak kumagabuta. Makikalaysakan kas kakaiso ng anak ni Tidya. Amanganta dadda nga maukirti na palabas ket. Naasim din ako magpilitin muna anak ko. Pakaasi ti ina. Nagdanggay kami kaninanang Manong Robert nga nagsangsangit iti daydi agundaway. Ngem napanpanunot ko. Apay ngamin nga ni pay Bruno. Apay nga isuna pay tinapilik ngay na yan. Ang dami tinidigil sa baling agray-rayo kanya. Ngem apay nga isupay. Diyos ko. Husto ka di deto ngay naramit ko, apo. Naaramid nga rod ti kalaysami, Manong Robert, nga talaga nga saan ay may tinak. Napankit din naglako iti ikan iti tiyandaan. Ado di kiti nasda. Adumit di kiti nakaawat kenkwana. Ado di kiti makaawat iti takder na gapu iti nagbali na pasamak tinapalabas. Tipan nakapapatay ni Bruno iti mismong amak. Kasla sana kumpleto ti ragsak ko, Manong Robert, nupay natungpal ti arapaap ko. Nga ti inayat ko alalaki ket agtungpal kami amay maysa wenno agbalin kami nga agasawa. Dituyen nga sa bali man na klase, ti panagsakripisyo ti nairugi ti biyag ko, Manong Robert. Gaputa saan nga, kayat ti inak nga maasitgan ni Bruno, nagnaed kami nga rod, iti pagtengan da Bruno. Napanawak nga agmaymay sa ti inak, nga iso ti mangburburipur iti panunot ko, gaputa agmaymay sakit, adda di iti obligasyon ko kengkuana. Gapo iti trabaho na nga panaglako iti ikan. Adda di iti bigat nga sa paek ti rumwar, iti balay da Bruno. Ket mapanak iti ayan ni nana, mapangko parbuatan, mapangko ilutuan, wenno, mapangko pay balunan nga kaslamit lang iti dati. Pagyamanak tanaawatan nak ti katugangak, pakairamanan ni Bruno nga asawa ka, Manong Robert. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months
no ka Mang Robert. Mm. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter na, filter dryer na, no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ka Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko na Mang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar kada kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282 Blue House Beach Resort. Alisto ti panagtulit ti aldaw, Manong Robert. Dinapuputan na adaan kami ni ti anak ken ni Bruno. Nga pinanaganan mi iti Bruno Jr. Kabsat ko. Ita kabsat saan unayan nga rumrumwar ti inak. Tinegusyo na nga panaglako iti ikan. Siya konti nang sublat. Ket masansan meten nga umumay ni Bruno iti tiyandaan. Tina ni Bruno iso ti kabbalay mi ti pagteenganda. Nga iso ti agaywan iti anak mi nga ni Bruno Jr. Manong Robert. Sipud nagtipon kami nga kas may sa nga agasawa. Saan pa nga nagsarang wenno nagsarita da Bruno ken ti inak. Dahito ti kalkalikagumak Manong Robert. Dahito launa iti linaon di amin nakararag ko. Ti pan nakalawlawag kuman iti panunot ti inak. Nga ti kaasawak nga isuti nakadesgrasya wenno nakapapatay ti daydi amak. Ket maawat na kuman. Kasla saan pa'y nga kumpleto aging gana ita ti ragsak ko nga nakikasar wenno nakiasawa. Gapu iti agdama nga sitwasyon dananang ken ni Bruno. Manong po. Nupay addamit di kiti gundaway nga mapana kiti pagtengan mi. Ket malaglagip mi ni Bruno ket awammet di kiti barikas nga agaon iti ngiwat ti inak nga may kontra iti asawa. Aglalalo ra nga ruden no kadwak ti apo ko na nga ni Bruno Jr. nga mangsarungkar ken kuana. Dito yan pagayam ko nga rikpak deto'y surat ko ket ibatik tinapalao sa panagyaman ko ken ka. Iti panangibasam tinapalabas iti biyag kenayat ko. Agyamanak, ito'y pagayam mo muna. Pagayam ko muna, Diyos ti agminamet, iti panangipatulod mo, iti dito'y naidumduma nga napalabas iti ayat ken iti biyag. Agasim nga ti lalaki nga nakadesgrasya, wenno nakapapatay iti amam ken isu iti nagbalin nga kasimpungalam wenno asawa. Mabalin na inturturong ti Dios.
Nung tikasta, malawlawagan ka iti adu nga sa lugsod. Kamang balbal ko iti kinatao wenno kabibiyag ni Bruno. Kadapay di atap nga isuna ket mananakaw imalay di amana. Nagbalin nga question para kanya ka tadi pa nagadadal ko yung surat ko iti surat mo iti kada ti pirak ng imbayad na kada kayo. Ngay sumet ti nagpunan ti inam para ti negosyo na. Ngem no kita na damsak man ti pasamak ti napalabas mo. Saan ka di nga dumet di pagsayaatan nga naipaay na ken ka. Pwede ti biyak mo. Kasla kuma ti namimpinsan na panagbalbalyo ti inam. Idi kinamamartik. Idi matay ti ama. Pwede mapapatay ni Bruno ti ama. Ti panangusar na iti kantidad nga imbayad da Bruno iti negosyo nga. Itakit isumit ken ti negosyo. So nga, balimbales laeng. Adaman nadagsen, naliday nga parte na, adamet ragsak nga supapak na. Napinta sa pagpidutan ti adal, ken sursuro ti kapadasam. Na masapul, mamakawan. Masapul nga awaten, pinapalabas. Ket sangwen, ti masangwanan. Pagayam ko, dito yan nga gibusak, ti masaritak pari ti deti surat mo o litig yaman. Agpakada kami nga rin papagayam ni programa tayo tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin din na talinaay nga malem ti Miyerkules tayo amin na sabada. Agyaman kam, tin kay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.